gift of blessings and knowledge to child workers. At ako kayo ni nagkondusir ana Dolly Bicol nin duwang aldaw na kampanya sa pahagikan na Project Angel Tree sa Banwaan nin Dunsolasin Matnog sa probinsya nin Sorsogon na nag-distribute na sambitan ng ahensya nin grocery as in food packs sa labi sa 200 na biktima nin child labor as in mga pamilya kaini sa mga nasambitan ng Banwaan tangani matugunan pangaipokan mga benepisyaryo. Pwera kaini nagsagibuman ni na pag-diskusyon mano o pag-diskusyon manungod sa RA 9231 o an act providing for the elimination of the worst forms of child labor and affording a stronger protection for the working child na tawanan doon digdi na pagkakaiba kana child work as in child labor as in diskuter man digdi so epekto as in pag-atubang sa statistical na realidad ni kan isyong child labor. Sigun si Regional Director Maria Zenaida Anggar Campita ana pagkondusir kan aktibidad iyon nauyon sa national agenda na nagbarangkas o naglibos sa ambisyon natin 2040 framework na ininot ana pag-online o pag-progreso as in proteksyon kan mga individual na pamilya. As in, mientras tanto, nagkakaigwaman nin ceremonial signing nin Zero Child Labor Manifesto na nangyari sa pagitan ka na o sa pagitan ka na mga representantes digan sa LGU, partner agencies, my stakeholders as in mga magurang kan mga child labors na nga ipag-prometer o promesa sa indang dahil natitinag na pangako sa pag-gibon ni na programa laban sa child labor. Yan mo nakarandang kay Philip ang nakanya itong bareta hali sa Dolly Bicol ni si karandang Diggs Martinez Jr. para sa RPNDCKI and Magmang Kiriba reporting. Salamat karondang Dig sa mga heras mong informasyon dapit sa child labor. Child labor na ini, indaman sana kung nasusunod man ini. Nakultios na mga kaakian sa Pilipinas ang magurang pinapatrabaho mga aki pa. Kumbaga mga lumbod pa. Iba nga ni, di pa nakawawit natuod, para paalsa na sa mga pins. Daw kumbaga namomonitor man yan kan Department of Labor and Employment dahil man isa manaban ang rason kan na ibang mga hobinis ngunyan mga minor de edad nga ngayang da kami kinakaon akag igin nga na mo tiis man sadman ngayang pakakaonon tabangan naman raw nga kami ka Department of Labor and Employment daw man. Kaya nga nga kami nag-child labor na sana. Nga nga yang ko anak buhay. Agko kami makaon. Tadi kami pinapakain sa tultol. Kagigin na mo, di kami pinapa-eskwela. Maray sa mga miyembros kan purpose. Marayan buhay, ayahay. Pero ini pong mga kunyan baga, namamakalin buti, mga aki pang marhay. Nag-aalsa na ka na bang nagagabat, pati kung minsan kang buti. Tapos din, nga ipigbabakalan ibang mga panjang, mga plastic. Kaya inipuan saro sa dapat tabangan magkaigwanin livelihood program an sa tuyang gobyerno bakong pagparaayudahan sana sa mga ugakon yan lugod mga nagtatrabaho mga aki paday man tinatabangan kan gobyerno tabuisit baga ang dalagan kan gobyerno niya to igpaparaayudahan sa mga ugakon o silaon ano mag-asenso ang Pilipinas itulugod mga aki na dapat i-develop tawanin magayon na hanap buhay ta mga aki pa na
nagpipipir sanang makapaghanap buhay, dahil tinatabangan kan gobyerno. Yan ang medyo dahil kita binsido. Para sabing child labor, aki pa dahil magpatrabaho, ay tutok doon pala, hugakon, dahil magtrabaho, magparakakan sana. Araw kan purpose, pagparapakakanon sana, kan pagparaayudahan sana kan gobyerno sa mga hugakon. Nagray na. Hayahay permen buhay. Kaya bagay ng mga miyembros ka na Pantawid Pamilya Pilipino program, laka mga relax kan buhay. Ang nakikinabang mga gurang, bako man mga aki na dapat ang tawaan dyan in ayuda sa mga kaakian, mga pa-eskwelang tultol. Dan iba man ang mga magurang, mga irresponsable. Yan po ang katotohanan na inaasahan sa budget sa purpose para sa magurang ka mga relax, sige pan inom-inom, sugal-sugal sa barangay. Yan po ang katotohanan dyan na nangyayari. Kaya dahil maasenso ang Pilipinas, pag-araw gayan ang na-develop na mga programa kan sa tuyang gobyerno, libre. Mga dole out, pagparaayudahan sa mga hugakon. Ako, in fairness, duman sa mga miyembros kan purpose na talagang naglalapigot na matabangan, mapatapos so, sa indang mga kaakian. Pero kadakli mga hugakon, dahil man tinatanggal ka na teacher, kundi naglalaog sa mga aki, dahil man tinatanggal sumagurang na miyembros kan purpose, pinapatawad pa ta, makahirak na yan. Sabi kan mga gurang, kan mga panahon po, arog kayo na nadadangog ko. Ngaya gibong irak, gibong ratak. Totoo man daw. Nagpaparakahirakan ka na sa tuyang gobyerno, ining mga miyembros kan purpose. Nagraratakan bagan kwarta kan gobyerno. Kada man nakakabalik, maray kung napapakarhay, so pigtatawan ayuda. Kadakol po ang I believe sa Pantawid Pamilya Pilipino program kan sa tuyang gobyerno. Halion so subsidy. Ata so mga tultulog nag-aadal, nag-eskwela. Halian ng subsidy. Ay, anong klaseng gobyerno ini? Tapos ang pantauman sa purpose para guntingan kan mga yaon sa DSWD. Itong iba na koruptuman. Di nga ni Seriga, so City Social Welfare and Development Officer, naglinig na Kugibo. Ayaw na siyang aram duman sa mga anomalya kan AX. Nagray na. Madilber Husa. Pwede ka nang maapelyido ang kay ni Madil Padusa. Inadusaan mo so mga dapat makareceive kana assistance in crisis situation. Ngunyan, buminalingbing, kadakol po dyan sa City Hall, mga nagparasagin-sagin dahil pag-aram kan anomalya, nagkakaigwanin legislative inquiry ka mga tol-tol, ka mga legal, pero milyones upig illegal kan panahon. Ay, bakong makatutubo din ng mga investigasyon na ini, kung minsan karuman na yan Senado, Kongreso, tapos dahil mo napapadusahan. So, mga dapat padusahan, kadakol pong, kumbaga, pwedeng radason sa laog kan City Hall kan Irigang, kunyan, abang lilinig na. So, mga balingbing dyan, ay inda day daw nindo ako pagpara, kumbaga, patutubo doon, nakamu malinig. Mga kumbaga, nagturotistigo. Kan ginibong legislative inquiry, tanganing, dahil sinda matanggal sa trabaho. Dahil sinda mabraso, kamati baga. Kan panahon na grabe ang pakinabang ninda sa presenting administrasyon. Sigan oro aleluya. Igwa pa nga na dyan na mga konsyal kan iriga na pamami-mami pa.
former Mayor Madel Alpilor, mala, tangon yan. Umaari ba na? Ay inda daw. So saro dyan na pigaapod na nga ni Vice Mayor Edsel Di Maiwat. Itong SK Federation President na pigaapod, Ate Mitch. Ta lalaki, Ate Mitch, pambira. Una mo man la nakatultol. Ay inda. Ako ang paghiling ko sa tao na mayong kumbaga bakong Thanos ang tindog. Ako man mas kan isip, ako man yan tultol. Bari. Kumbaga baringday. Masakit po kung ang pagkatao kan sarong tao. Lina lang na kumbaga babae, lalaki, magpakalalaki ka, magpakababae ka. Diba kung magparaburo baringday kan sa imong tindogon. Di sa Pilipinas nagpaparadakol ang baringday ang tindogon. Sabi ni Conchal Rosurol po, epekto ngayon kan mga kinakakan na mga manok. Una ko, kuniyo, ito palang manok. Ito ngayon mga manok na parasugok. Anong koneksyon kayo sa pagkatao? Kaya yung mga naging baringday. Baringday na lalaki. At ngaya, gusto kaya ngayon, manok baga kung parasugok. So, garo mayo siya nin gender kung sa tao. Ba man itong doble cara. Ita tinatawadan ang kakayahan kan mga baringday, kaya lang nagkanos lang pagpramasdan. Ngayon nagpaparadakol ngayon mga lahi kan mga baringday, samantalang dahil man ngayon nagbabados. Impluensya, kasimple baga kung ni-analisar niya to. Impluensya kan kapalibutan. Kaya dapat bantayan ini kan kalikasan. Yung mga sagip kalikasan yun, bantayan, patanusunan mga araw kayo ni. Ini sanang si Vice Ganda, ini idolo baga, ilintikan nagsuya ng pagpramasdan. Hindi pati ang pambuli kan na ibang mga kunyan niya. Kumbaga itong bisita sa iyang programa. Maray daw yan. Na arog kaya na ihimplunin sarong tao. Mabubuisit ka talaga kung arog kaya ang dalagan. Pero pigi-idolo yan kan mga kababayan niya to sikat. Ay ako de lamang kaya mabibighani kumbaga. Naiinggan nyo sa arog kaya na dalagan kan tao. Kadakol lang mga nagladlad digdi sa Pilipinas na mga artista. Bakusan ng si Vice Ganda, panganing tugang si Senador Robin Padilla na naging gandang hari. Una mo katisoy ka gwapo, bugay kan naghaloy na Maray nga ning sunaagom niya. Tultol man na babae. Si Carmina Villaruel nagpagom otro. Ito palan kaya na booking. Nagpakasal ay papa. Naagom ni Carmina, nakaagom kay Carmina Villaruel. Kaya minsan da ako binsido kay ning mga papa. Nag-uyam na. Sa UNIF ka ito kadakol kan mga papang instructor. Diba tol man kumbaga day mati. Dahil gayo naglaladlad. Yan makasuya lang so mga naglaladlad ng intero. Pakinding-kinding pa kan hiro-hiro pero bako garo na itong manok na sige ang kinding-kinding pag naglalakaw. Kaya garo pato.
maagutan kita kainin ni, ano yan, Jamis. Ano nga ito nasambitan mo? Pati pato. Ang bira. Ano man ganito pinagbansagan? Kaya, pag Toriano, dak. Ano man ito pinagbansagan? Narog yan. Ay, pambira. Ano man yan? Ang mga bading, mga pakinding-kinding, pero ang mga pato, tindogon, baka umanarog ka yan. So, bistado ko ani. Nanaging city administrator kan irigay. Talagang street ang tindog ka ito. Talagang tisoy pa dito. Ay, mang kita ka ito, ni Atty. Aldo, amigo tama. Sinasabi talaga ang katotohanan. Si Atty. Saruining abogadong talagang sincero na kaulay. Parehas man ini kay Idol, Atty. Nonoy Waperina. Basta talaga mga administrator, mga sinserong kaulay. So, kan mayor. Pero pag-abot sa pagpapadalagan kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga, bensido man ako kay Mayor Rex Oliva. Kumbaga habo niya nin korupsyon. Dahil lang kumbaga bari-barian sa iyang mga pag-iriba. Ngunyan, garuan ni kinakasuya sa Laogan City Hall, bako man si Mayor. Dawa turog, perming giseng. Turuya baga, nadaw ko, si Vice Mayor nga. Otro eleksyon nga ya, mga iton, hindi na mga ibubuto. Atay, pambira na. Ano man niya ako tarog ka mo kayan? Kaya ito ka umaw-umaw nindo. Na pag nakampang nga, dawa turog, pirmi kitang tindag. Turog, tindog pa. Anong klase ang kamada ni Vice Mayor? Mag-arog kayo. Pag-abot niya sa pagtabang, dawa turog, pwedeng gisgun. May nag-dry na, malata. Pag-iiyani ko, mataman. Ikaw man naturog, tunangay ako. Kadagol alibay. Tumuli lang ako interview na opisina sa tungaya City Hall. Pag abot mo duman, kadagol screening committee, hasta dahil ka na nakakalaog. Ay, pambira niya ako. Maray pagka-Atty. Wapi kay Idol, anytime. Luwas laog ka dyan pag may tuyo. Pero kay Vice Mayor, yao na sarong, kadakol pang mga palain-lain alibay. Kaya naraya po akong magparatuyo kay Vice Mayor, maski ma-interview, abo man. Kumbaga, nagbag-uso sa iyang ugali. Kan ma-eleksyon, dawa turog, perming giseng. Sabi ka itong nagkakarganin gasolina duman sa motor. Yung gasoline boy. Boteg nga iton, dawa turog perming giseng. Malanga niya pag iyani ko. Kung ano nga na bayad kinturog umata. Ay pambira. Mag-arog na kaya na mga dodolokon niya to. Makadidisganar sa buhay. Ang eleksyon sana yan na dawa turog pwedeng gisngan, pero pag tapos kan eleksyon ay na ikan mga arog ka ng mga pakulo nin politiko. Duman ka mo kay hayahay an buhay. Pag dumanin nindo, pahalaton ka mo. At ngayang kilusad to ngaya City Hall. Abot sa City Hall,
Amo man nga nakaadi kagawad dada yun o di. Wag na ako nag-i-employo na sa Adi City Hall, pabalik-balik ka ni mo. Nakatultol ba ka? Ay, si Consyal Nicky man. Naman nga itong text mong adto. Ay niya ako, dahil hindi ako magparautuon na minsan may nagkakapira pong mga politiko digdi syudad kan iriga na para auto. Otro eleksyon mamamatian indoan balos kan mga iriginyo. Mag-arog kayan ang dalaga nindo. Ako kamong mga tultol na kaulay. Sabi nga ni kan sarong dating kapitan kagawad na sa Nangunyan. Sa sarong barangay po digdi syudad kan iriga. Maray sa naman nga ding mga konsyala ding pagparatabangan. Kung kami nga kandidato, kung wala eleksyon, daman basta nga nagtabang nga konsyal. Kasunod nga, sabi ko kading mga kaiba ko, sa di barangay, hindi naman kita kiton. Bag-arog ka yan, talagang pamation ang mga konsyal na, kundi, ba man, ako, Pera de los Venus. Pag abot sa barangay, pag i-eleksyon, kumbaga, pag tinawaan na, anak ang mga punak, hanggang sa naman sa tataramon, di nga kita kiton. Pero pag nasobrehan na, ay, ito ni Buto ta. Ikakampanya ka, pero harayo pa man ba ang eleksyon? Mga parataram na, dahil nga kita kayan, si Kagawad, si Kapitan na, dahil man niya nagtabang sa tuya. Pag abot sa eleksyon na tinawaan na, bubutuhan man girara yan. Perming arog po kayan ang dalagan sa barangay. Beno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi nyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa kidney care. Salamat sa kidney care. You care? We care. Kidney Care. Good news! Nag-o-offer ng M. Luilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luilier branch sa inyong lugar. Walang amoy kulong.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to- Smart dishwashing paste ko! Smart to- Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Pambira. Mamalikmata na kita dig. Una kolonis na. Para isip ta ka si Idol. Nariribaraw kita pag si Idol dyan sa City Hall ang naisip. Maabot pala sa 130 ang beneficiary sali sa Special Training for Employment Program kana Technical Education and Skills Development Authority. Nakaresibinin training allowance puon Marso 1 unya na taon duman sa ICT Building Santa Cruz Sur digdi po sa siyudad kan Iriga. Ang programa naging posible sa paagi kan collaborative effort of Congressman Mix Villaperte, Governor Luigi Villaperte, and Mayor Rex Uliba that was initiated to increase employability and productivity by providing skills and training opportunities throughout Rinconada. Beneficiaries of the program receive free short-term training and entrepreneurial self-employment and service-oriented activities. The beneficiaries and courses offered were electrical installation, maintenance o ining EIM, 15 katawan kaipuhan, Iriga. Tapos ining electronic products symbol o ining IPAS 22 katawo an kaipuhan an trainer Mr. Christopher Sina Doctor. Electronic products assemble o ining IPAS 20 man duman sa RTC Pili. Trainer Sergio Adorna, dressmaking 19 sa Banuan kan Balatan. Trainer si Mary Ribares, tapos ining shielded metal ERC welding SMAW 18 sa Banuan kan Batuan Kaipuan. Sa dressmaking man 19 ang Kaipuhan sa Banuan kan Buhi ang trainer man si Lilibet Buena. Sa Cookery 21 sa Banuan kan Nabo ang trainer si Marisa I. Castillo. Una ko si Marisa Bilitario How. Vice Mayor. Tapos ining STEP is a community-based training program that aims to address the specific skills needs of communities, particularly in promoting employment through entrepreneurial, self-employment, and service-oriented activities. Di maray. Good morning Mampalan ki Konsal Manolo Giano Luzon dyan po sa Banuan kan Nabwa. Siyempre kumusta man and condolence sa pamilya ni retired Air Force Alex Celeste na sa iya pong aki dahil pang ano yan kumbaga schedule ko na rin ilulubong si Ford Alner Celeste. Yung bangkay na papantintihan dyan po sa Antipolo Old Nabwa, Camarines Sur. Na lubong subot ipapaisi na sana.
Naman dyan sa Santa Teresita, digdi po sa siyudad kan Iriga, ki Manay Pinagunowon, ki Consial Dandreb Abuniti, asin man ki Manay Hilda Rambuyong. Siyempre dyan sa Perpetual Help, siyudad po ka na Iriga, ki punong Barangay Eduardo de Maiwat. Pusiguanin na maabot sa 195 benepisyaryo kan Department of Labor and Employment sa tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o ining tupad. Na pinagtawanin orientation kan nagtalikod na Pebrero 29 duman sa ICT Building, New Government Center, Siyudad Pucan, Iriga. Mga benepisyaryong napili basado man sa kumbaga ining need for employment and will be assigned to declogging and desalting drainage canals. They were informed of their task and where they will be assigned based on TUPAD's guidelines. Pero yun yung sa mga paraakal ng mga tugang nyatong ito hindi ba nagsusurok-surok dyan sa drainage canal? Mga puti ay dugay mo na ito napasok-suksan. During the orientation program, Vice Mayor Edsel de Maiwat expressed his gratitude to Dole Regional Office 5 for providing employment opportunities to the constituents of the city. He also recognized the efforts of the Arriba administration under Mayor Rex Oliva and presenting a proposal to the Senate Congress in 2023, which resulted in Senator Lito Lapid providing funds of 1 million pesos for alternative employment opportunities for disadvantaged displaced workers of the city. Executive Assistant Jor L. Kaaya was also present during the orientation program. Ms. Cherry G. Brosola, Senior LEO, Tupad Pokal person from Department of Labor and Employment 5 Provincial Office, Camarines Sur, conducted the Tupad orientation with the assistance of the local government of Iriga through the Public Employment Service Office o ining PESO. The orientation provided the beneficiaries with the necessary information about the Tupad program, including its features, guidelines, and best practices on occupational safety and health. Nasarabit na bagan boses ko, garo may mga nagpapararumdum sa sakuya. Narumdum ang gado ako ni Consal Niki saka ni Vice Mayor Edsel. Oy, kumusta man palaan kon si Gigi Vargas. Kaki Sir Arnel and Helen Tan, dan po sa Bicolandia Aluminum and Glass Supply. Siyempre ki Engineer Munmun ngo yan sa Ngo and Sons Trading. Kumusta po kamo sa mga pinsan ko dyan? Ki Catherine Rioganis Nacario. Catherine Nacario Rioganis Briones. Mabang haba na kaya? Gom ni Robilo Briones. Kaki ano yan Rika ba yun? Diyan lilingawan ko na, dipisil na talagaan kadakol pigroromdom, kadakol nagroromdom. Abi kan iba migorang mang kamo. Hoy
dyan pala sa merkado publiko kan iriga, may nag-uurulay ng mga paratinda. Ngaya, mimitingin kita, sabi ka itong sarong paratinda. Ang nga mga basura ninyo, sa diton, sa pig-usipan, san meeting. Tapos, mga nakamanay, pati nga nga mga trapal, ipaalin ko na iton, tanganing mabayad na na pigpunan kakasulo ta nasa raw tanan nga nakito mga trapal amo iton pinagpunan kakasulo sa iriga. Kaya migbutan ko nun sa CCTV camera San Market nganing mabayad ko no kinisay para subsub pambira. Ay indah kung araw kayan. Ang importante dyan, ba kung mabayad so para sub-sub, tadaw pa yung nailing. Kung dahil mo nabisto sa lawgon, dahil mo na tala duman sa CCTV ng tol-tol. Kailangan man tokloon, nakatalikod kung ano, dahil mo yan mapailing dyan sa CCTV. Kung may maraot na elemento dyan sa merkado, ano dapat dyan? Makarayon ang trabaho kan mga market enforcer, bantayan in tol-tol ang merkado, ba kung ang CCTV ang pabantayon dyan. Tayan, gibo pa man yan in tao. Kung minsan may mga programa kita na bako umana gayong makatutubod. Ang mga barangay, pigparabugtakan bagang CCTV, lambang kanto, daw may nadadakop man dyan na adik, mataban. Pigpaparagastusan ka na gobyerno, ining mga CCTV, dyan nga ni sa sentro kan iriga, igwang paraabon, bus dahil man na dakop, dawa na iling na sa CCTV. Ang pinaka-importante po dyan, bantayan kan mga market enforcer kung ano ang mga ining mga nagpaparatambay dyan. Ano ba mga kaakian? Kung ano ang mga ginigibo. Kaito may nahabunan dyan na paratinda ng sugok. Pero kadakol kan market enforcer na naka-Korea dyan sa merkado publiko. Pinsido pa ako kung igwana po dyan in CCTV, haralion na sa mga ibang market enforcer na dahil mo nagtatrabaho ng tol-tol. Nagpaparasilduan kan syudad, mga inutil. Sayang, sige sa naman ang mga rekorida sa ginsagin. Ayaw manadadakop dyan ng mga paraikit. Pero nagkakabira pong mga istorya dyan na naiikitan ng mga paratinda. At ang mga naghahanap buhay, kang mga tiis man, pigi-ikitan pa. Ano ang ginigibo dyan sa gutuhan? Raransak daan mga tindahan dyan, kinukuran gamit, kung minsan may kwarta pang nadadara. Anong ginigibo kan mga market enforcer dyan na tadaya na hihiling? Itong mga naka-duty dyan, pambanggi. Si Ariel Blanco, pambanggi ba yan? Na naka-duty, ay pambira. Anong pigpaparagibo? Sige sa naman na nag-iagi. Tapos ma-DTR, sabi kan ibang mga paraguguto, maray pangyari, nagray nakabuhay, kaya ibang mga market enforcer sa sige sa na mga agi-agi, mig DTR, mig sweldo. Ang mga madadayang kiluhan, big tuturoklo, ay ano na yan. Anong ginigibo man ni Fatima Adayo, ang market administrator? Kung puro sa nakoleksyon, isipon man, so kapakanan kan mga parabakal sa kaparatinda. Ang nangyayari kaya garo puro sa nakoleksyon, dahil man na tutultul ang dalagan dyan sa merkado publiko. Dahil nahuhusay. Kasimple. At ang igwang mga sidewalk vendor, so mga parapapadyak, yaon man duman. Nakahampang duman sa mga sidewalk vendor. Nagngiri nang matungtungan itong mga panindag, itong mga siton sidewalk, tas mga parapapadyak naka-upul dito na agyan.
Ano yan da? Day na huhusay. Yan na dakulang hapot. Bako dapat dyan na maging terminal yan kan mga parapapadyak at may isa duk bindor na. Terminal pa kan mga parapapadyak ay pambihira. Tawanin terminal ang mga parapapadyak na yan, naghahanap buhay man yan, kaya lang, bako, so, tamang lugar ang pwesto nindang, maging terminal. Aloy na po yan, dahil natatawanin terminal ang mga parapapadyak dyan. Nakakaulang sinda sa agyan ka na merkado, kung minsan pati. So, yawon mo, yun yung mga parapapadyak na yun, nangisag na. Yung pang anggot, at ang mga sala na. Ay, kita minakontra, hanap buhay yan. Pero so, isa lugar, bugtak sa tama. Kumbaga, mga nagbabayad man yan sa lokal na gobyerno, kan syudad ng Iriga. Pero itong tamang lugar ang dapat pwestuhan ninda. Herak man itong mga paratinda na apektado. Tapos sumabakal kung natungtungan pa sa mga paninda, tamayo ng tultol na agyan dyan, na terminalan kan padyak. Kaya ito, iguana pating para papadyak na naniningil na, may parking fee. Pambira niya ko ito. Ano, ninig di sa merkado, iguana another plazada. Ay, kanto yawong ko ito, napundo ba ga? Doon sa may tangod ni Moralyo. Pag mapark ka dumanin motor, uy, titikwilong nga kayo itong para papadyak duman na ka-standby. Kaya, magtao man ngay ka. Ko pesos kon pira, basta nagaharagad na inya ako, ano ni? Bako man sindan may sadiri kan lugar na ito. Parehas man, nakakaulang man nga ni sinda. Tapos nagagad na nin parking fee. Santisima. Digdi po sa Iriga, nagdadakol ang mga naghahagad nin, kumbaga, parking fee. Sabi ni DJ Mandi, at ang parking fee binabayaran. Tapos itatao, so ticket sa plasada. Pag-arog na po kayan talaga dipisil. Ang motor 10 pesos. Ang mga darakulang bihikulo sa tubangan kan LCC 20 pesos. Kaya abang iigot baga kan mga market enforcer dyan, yun ang nagkakunyan, ta-traffic. Siyempre, masingil. Pag may nahiling na mapark, mayang nangayasa din nangay ka. 20 pesos sa di. Lazada. Ay, pambira. Di sana po ako naka-observar kayo ni sa Merkado Publiko kan Iriga na iguanin plasada sa mga mapark dyan sa Banuan ka na buhi, mayo man dyan. Daw, asin ako mag-park sa merkado. Kan motor ko, mayong parking fee. Dyan sa Baaw. Anong nangyayari di sa Iriga? May plasada na ang pag-park. Kaya ito natutuyawan sa administrasyon ni Mayor Madil, tapuro na sa nangyayari koleksyon. Hello, mismo man ngunyan, human baga. Puro na sa nangyayari pisto, pati nga na yan plaza. Ginibo ng tindahan, sabi ka ibang nagmamasid kan Iriga. Ano nangyayari ka mo? Mayo na lamang ngayang ibang mapisto na pwedeng bugtakan mga tindahan dyan. Pati nga yan plaza, ginibo ng tindahan. Ay... Sabi na yan, pangangaipo kan Iriga, pag-arog ka yan. Ako kadakol na po ako maski sa Naga, na kunyan. Mayo man duman mga parking fee pag abot sa mga paradaan dyan sa
maparada ka sa mga business establishment. Only in Iriga City. Maski duman sa Legazpi. Anigwalang talagang parking fee. Ngunyan, naghahagad na. Ining SM. Kaya tumayo man yan, an SM, nagpapalugi na talaga. Pagkatapos kan pandemic, nag-aagad na ng 20 pesos. Talagang marayaman pag-araw ka yan. Pero binabakal dyan, rebo, kan mga parabakal. Ako, grabe, aniing ka mo talaga kayo ng mga negosyante digdi sa Pilipinas. Kundi, ini man na sa merkado, bako man yan na negosyo. Ano yan, na nagpaparagad din parking fee, yan ang hapot ko. Ano may ordinansa ang syudad? Rumayo man, naitaw dyan, plasada. Dapat mag-isip-isip po kayo ng mga taga-Iriga. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Jimmy Guanzon. Paabot niya na informasyon si child labor. Bagay, aki paman kaya kung niisipon si Diggs Martinez. Kaya dating iski. Ang iski ko niya, 30 anyos na. Kunya na nga ni, may mga aki na iski pa, pambira niya ako. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.